Ia nahina holongan ni Tuhan ta Yesus Kristus, hita namarpungu di gerejaon, dohot damang dainang haanggina pinaribot, namangihuton acara ibadah di jabu marhite virtual, hamisian parhaladuni huriata, pasahaton selamat hari Minggu madihita saluhutna. Ada orang so tapuka par mingguota, tapake masa ngobas tikina hohom, martangiang mahita di bogasan rohat tabe. Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Marhite Minggu kuasi modo geniti, tarjou dohita lau pajongjong parsauran namar siha holongan atong marsaur mahita marhite par minggot tasadarion marlas niroha mahita mamuji debata ala nunga bongot asini rohana itu hita maredde mahita. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni ton diporbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Hisapan mahamusongon poso-poso na baru tubui disusun na denggan na somangaci. Asalam gada hamu marhite siani, molotung nunga didai hamu basar ni Tuhani. Puji hamu made bata hagogo otai, olopok kamu made batani si Jakob. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata para sirohan na sumurung. Didok hatamdo ikomanaun hami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus. Asarap hami dohot ibana tu hasangapon. Sai parrohai mahami. Asa uduk hami tulomoni roham. Jalahot hami dihaporseon nature. Asa toktong makirim dihaheon. Dohot dihasangapon sogot silehonommu. Tu akkana porsea diho. Amen. Hudul mahuria. Maredde mahita.
ngihon hamuma patik ni debata di minggu kuasi modogeniti sadarion ima patik parjolo dohot lapatanna patik parjolo audo jahoba debatam ninna debatatta dang jadi marakku pau bahenonmu debatam dia do lapatan ni ondo ikonu biar rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasana adong ido sahatna atong rap manggido gogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon patik nai ali tuha debata sai pargogoi mahami mangulahon naho bartu patikmi amen mared de mahita amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus manang pigahali kami rotu jolom uhilalahami rikoto asini roham tihami saluhut halak na pardosaon alani ido ubay na upasere pami diri nami sadarion di colok jala para hatokot kami tung na jojot do hami manibil sian akadalan muda badia songon biru-biru nalilu sayu nang pabali hami sian jolom alani dosa nami aidang di halom hon roham hamatean ni akapar dosa alai hamu baon ni rohana dolom mon ni roham asa mangulu se sama saluhut hageduhon nami dohot pangalasion nami marhite-hite pangulu nami na sasadai anakmu Tuhan Yesus Kristus sai pahot maasin roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagugoon nito di porbadia asa tarapul situ tu rohanami majauho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bain hasangapon di goarmu nabadiai amin.
baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosa. Songon sitong na mangolu au ninna Tuhan Jehova. Tungna salomodor hakkumida hamatean ni parjahati. Na lomodor hakkumida hamumulak ni parjahati tumadi kodalanna asa mangolu ibana. Hasangapon ma di debatana di gijang. Amen. Hundul ma huria. Maren de mahita. Imana tarsurat di poda bidu 10 pitu, mamuka ayat 10 pitu rodi 20, tajahama marsikat soring. Manangi sena toktong marholong ni roha, ima ale-ale. Alai tartuluk di hagogo tanpe yanggo dongan situtu. Maka holongi dosa do manangise na maka holongi pergulutan. Halak na patibo pituna mangalului hamagoan. Ido sahatna martua ma akan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amen. Mared de mahita. Tidak komaha porsiaw tay songon nahina tidak kon ni dongat ta saha porsiaw di sedok portibion rap mahita madok au porsia di debata Jehova ido ama pargugo na suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabi-gabian siato di perbadia adorang sohabuhan ido tu hatta na tumaon na bernit di panguhuman ni silatus na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang na tuat tu banua toru dung ditanom
na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamu nire bata jahuba, amanai pargogo na suatu dosani. Simai ban pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mati. Au porsea ditodi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria topan halak Kristen akan abadia. Mulak mangulu dosogan halak na mati. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amen hudul mahuria. Kor virtual sian Elviko. Yesus sahabatku, Engkau teman setia, penghiburku di kala sedih dan duka. Yesus sahabatku, Engkau teman setia, penghiburku.
tapi gema tikting di huriata. Shalom, selamat hari Minggu matu ita saluhna. Odolan titing Minggu tanggal 10 April 2020 sada. Parjolo, ruas nasorang. Di Palu Meho Tuhattado sada dana boru. Tu keluarga Hendriwati Boru Neibaho SH. Tinggal nasida di Jalan Kelurahan Susukan, Kecamatan Ciracas, Jakarta Timur, Sian Wek Rambutan 1. Di pasu-pasu Tuhatta ma danaki gabe anak naburju. Paduahon ulang tahun El Pico. Di hari Rabu Nanaingro tanggal 14 April 2020 sada pukul 16 WIB di Patupado perayaan ulang tahun punguan PSL Pico di Gedung Serbaguna HKBP Keramat Jati. Laos onma boa-boa tu anggota paduan suara El Pico. Patuluhon kunjungan gereja. Sadarion Minggu tanggal 10 April 2020 sada pukul 10 WIB. Borhat do panitia parheheon poropuan saresot ima kunjungan gereja tu HKBP Gedong tatang yakon ma asa anggiat mardalan sudi program ni seksi poropuani paupaton calon guru sekolah minggu khobar tu kebutuhan ni seksi sekolah minggu ima sialana hurang dope guru sekolah minggu di Huriata nunga adong be mendaftar aka yanak kota nanaingga guru sekolah minggu ima naparjolo Bernard Gok Lasroha Siregar Sianwek Cendrat 2 Jessica Rutmana Simarmata Sianwek Keramat Jati 1 Tolu Matius Hutagalung Sianwek Cililitan Besar 4 Barita Stephen Sianwek 3 Mei 5 Maria Elizabeth Gabriel Sinaga Sianwek Rambutan 2 6 Matasya Evelyn Carolina Boru Manurung Sianwek Condet 7 Butet Pesta Dinar Boru Manurung Sianwek Perserahan 8 Grace Boru Pasaribu Sianwek Makassar 1 Sia Anita Angelina Boru Pasaribu Sianwek Tengah 10 Hana Priska Dewi Boru Siahan Sianwek Keramat Jati 1 5 Pemberdayaan guru sekolah minggu Sarsot khobar tu program resot tahun 2020 sada bidang koinonia nalahu patupahon pemberdayaan guru sekolah minggu di bulan Mei di Patupama rapot parjolo ima tu hari Kamis tanggal 15 April 2020 sada masuk ma pukul 10 siawib di konsistori HKBP Keramat Jati. Laos Oma undangan untuk seksi sekolah minggu dan guru-guru sekolah minggu akan menyusul. Onom donor darah seksi kesehatan Dewan Diakonia. Sadarion Minggu tanggal 10 April 2020 sada di Patupa Dewan Diakonia seksi kesehatan ima donor darah. Masuk ma pukul 10 WIB 1 nasidung ima di ruang klinik Marturia. Pinangido asa parsidoho mahita laho donor
satetek mudar nata subbang marguna doi diaka dongata nama morluhon. Songon hatan itu hatta sian Galatia onom ayat 2 marsiurupa mahamu mamorsan akana dokdoki ima dalan mangaradoti patikni Kristus. Pitu PA remaja dan naposo bulung. Pendalaman Alkitab atau PA remaja dan naposo di Patupa Huriata do tu hari Sabtu tanggal 10 April 2020 seda secara live streaming melalui YouTube channel dan Instagram Naposo HKBP Keramat Jati. Tema ni pendalaman Alkitabi Love Struggle. Walu partureni permingguan dohot protokol kesehatan boima tajaha di warta jemaat. Sia partureni pertanyaan wik. Patu pauni huriata ma pertanyaan wik secara tatap muka. Dohot live streaming di huriata. Dibuhai ma tu hari Rabu tanggal 21 April 2020 seda masuk mahita pukul 10 sia 30 wib di gereja tahun 10 partureni PHD kategorial patu poni huriata ma ima patanakon hatani debata atau PHD tulansia secara tatap muka dohot live streaming di huriata dibuhai mai hari Kamis tanggal 22 April 2020 seda masuk ma pukul 6 wib di gereja. 2. Patu poni huriata ma patanakon hatani debata PHD kategorial seksi perempuan ima tu punguan ina hana dohot PSL Pico secara tatap muka dohot live streaming di huriata dimulai mai di hari Kamis tanggal 22 April 2020 seda masuk ma pukul 10 walu wib di gerejata. Tolu patu pauni huriata ma patanakon hatani debata PHD tu kategorial seksi ama tu arbab secara tatap muka dohot live streaming di huriata dibuhai mai di hari Jumat tanggal 23 April 2020 seda masuk ma pukul 10 sia 30 wib di gereja tahun 10 seda pertemuan hari Minggu sedarion tanggal 10 sada April 2020 sada pukul 10 sia wib di Patupa Huria HKBP Tanjung Priuk Timur do pertemuan alumni STT Laos Onma Boa-Boa di Huriata. Paduahon di hari Kamis tanggal 15 April 2020 seda di Patupa Distrik Walu DKI Jakarta Raya do pertemuan tu padita perempuan do keluarga niuluhon ni Pareses Distrik Walu DKI Jakarta masuk mai pukul 10 wib maringanan di HKBP Resort Duren Sawit. 12 sumbangan di Pasahat keluarga NN Sianwek Balikambang ima jasa pembersihan huriata secara khusus kamar mandi ni huriata mauliate ma di Pasat huriata tu keluarga NN sai di pasu-pasu Tuhan masudi nani ulani keluargai paduahon di Pasahat keluarga M Sianturi Boru Luban Raja Sianwek Tengah berupa 10 kotak tisu dohot 3 jerigen sabun cair isi 5 liter tu huriata
mau lihat tema di pasak huria tu keluarga di pasu-pasu Tuhan masude na niulani keluargai. 10 tolu panitia pembangunan. Tu hari Senin tanggal 12 April 2020 saya patu paun ni panitia pembangunan do merapot pukul 10 sia 30 wib di ruang konsistori laho membahas na parjolo revisi RAB dohot proposal. Napaduahon membuat rencana jadwal pembangunan. Napatuluhon Warnasari. Laos titingon ma undangan resmi tusude panitia pembangunan. 14 amplop pelean. Sadarion Minggu tanggal 10 April 2020 sada di Patu Pahuriata do amplok lux pelian 1A, 1B, 1 amplop lautu huria, pelian 2, 1 amplop lautu kantor pusat, pelian tapasa mai andorang sojamita, pelian tu diakonia sosial 1 amplop tapasat mai dung sidung jamita, tajaga ma amplopi asatatong bui pakiota di huriat tahun. Songonima saat nititing di minggu tasadarion naso di jahon boy mata jaha marhite warta jemaat horas. Marede mahita laos tapa punguma peleata.
Martang yang mahita. Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramoti ate-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Horas ma dihamu saluhut na amang inang. Selamat hari Minggu madihita. Jala sahat matabi dihamu amang inang na madohoti ibadah secara live streaming di Bagas Muna Ganup, atau bahkan bagi saudara-saudari amang inang yang mengikuti ibadah live streaming ini dari rumah sakit, kiranya Tuhan memberi kesembuhan untuk amang dan inang. Hurian nahina holongan di bagasan Kristus Yesus masuk mahita di Minggu Tasadarion ima Minggu kuasi modo giniti. Hatan debata di Minggu Tasadarion ima tersurat di Ulaun ni Apostel bidu opat. Ulaun ni Apostel bidu opat mamuka sian ayat 32 sahatu ayat 37. Kisah para Rasul pasal yang keempat ayat 32 sampai ayat 37. Hujawan matuhita amang inang tapai utiut madibagasan rohat tabe. Alai saroha sauluan do akan naporsea na sapunguani. Jala dangadong nang gosada sian aka paradongan na madok. Hapujungan na artanai hato pandoi saluhutna dietong. Jadi marhagogoon situtuma aka aposteli. Maka tidakon haheheon ni Tuhan Yesusi. Jala tung lomo situtur do rohani halak mida sude nasida. Aidang adong manang ise nasida hurangan. Ai ia adong pe sian nasida parhauma manang parjabu digadisi doi. Dungi dibuan ma tu horni na ginadisnai. Di peakom mai tujolo ni aka apostel. Dungi disagi hon nasida mai tu aka na hurangan. Jadi adong masa halak lepi sian pulo Siprus. Ima si Joseph na ginoar ni aka apostel si Barnabas madok anak ni pangapulon. Di gadis mahauma golatna. Dibuan ma hepengi. Laos di peak koma tujolo ni aka aposteli. Ido yanggo sahatna. Huriana hina holongan di bagasan Kristus Yesus. Topik di Minggu kuasi mode geniti sadarion. Ima pajongjong parsaoran na masih haholongan. Pajongjong parsaoran na masih haholongan. Ima topik Minggu Tasadarion. Totu amang inang sudedo halak marlomoni roha asabui nian marsi haholongan. Marsadani roha memiliki kasih cinta persekutuan. Bukan hanya di tengah rumah tangga. Bukan hanya di dalam kehidupan marhuria alidohot matahe di sudelini kehidupan kita. Namar negara pe toktong do makalomohon ngolu namasi haholongan. Marsi haholongan manian aka ama dohot ina maradopon aka yanakonna song-song ditongani huria aka ruas maradopon parhaladona. Ini adalah sebuah impian harapan setiap orang. Huria nahina holongan di bagasan Kristus Yesus turpuk nata jaha di bagasan sadarion marhite surat sian ulauni aka apostel didogdo disi amang inang sebuah kehidupan huria na parjoloi ima huria Jerusalem. Di jami tahun matsai takos do amang inang didog na gabi ciri manang ciri khas pangalahon ni huria na parjolo di Jerusalem. Di pajojor dari si di patorang do di sisian ayat 32 sahatu ayat 37 bagaimana mereka hidup di tengah gereja. Bagaimana mereka menunjukkan hidup yang saling mengasihi masih haholongan ini.
Na parjolo didok amang inang di ayat 32. Parjolo saroha saoluan donasida. Sehati sepikir mereka di tengah gereja di Huria Yerusalem na parjoloi. Hidup dengan sehati sepikir, one heart, one soul. Jadi mereka hidup, all believers were one in heart and mind. Mereka memiliki satu kasih, satu jiwa, satu pikiran. On mana pina jojong ni Huria na parjoloi. Macata kas doi amang inang didok di ayat 22. Sarwa sahuluan doa kana porsea nasa pungwani. Ayat 32a. Ternyata kehidupan jemaat pada waktu itu mereka memiliki kasih yang sangat sungguh. Bahkan amang inang di bagasan turpukon di patuduhon do holong ni rohana sida marhite na marsileo lehon tu akadongan. Saling memberi, saling mendukung, saling mensupport satu dengan yang lain. Molo adong nahurang didukung, dibantu, diberi semangat, diberi ide. Hataon dang madok amang inang sude ruas ni Huria na joloi sarupa dang. Totu amang inang dang nagabi mardosdos kepribadian nasida daong. Hot do pribadi ni ganup ruasi. Jaladang bui mago akaparasingan. Di sarana marasing cara makatai, marasing cara berpikir, marasing parnguluan si ganupari. Itu terjadi pada waktu itu juga. Bukan berarti ketika dikatakan mereka sehati sepikir, sarupa masude karakternya. Bukan. Mereka juga memiliki latar belakang egosentris yang berbeda. Songon hita di bagasan tikion. Tetapi mereka tidak mendahulukan egosentris mereka. Alai, patuduhon, holong ni rohado. Saling menjaga. Dan songon itahe di rumah tangga, holong ido, nah di patuduhon. Kasih itu yang ditunjukkan. Ido umbahen molo muruk pesa halak ama, mangaju nama akaina. Kalau egosentrisnya dipakai, mungkin sudah banyak ini rumah tangga yang tercerai berai. Molo dang diingot behata ditiki, majalo, pamaso-masuan. Tetapi tidak egosentris, nang pe berbeda latar belakang dan ide dan pikiran. Alai boi monang nasida amang inang, Huria na parjoloi. Nang pe marasing karakter, pikiran, latar belakang kehidupan. Memang kita manusia sosial yang memiliki latar belakang kehidupan yang berbeda. Jangan kita berharap semua kita memiliki satu ide, tidak mungkin itu. Dan tidak akan ditemukan, saya yakin amang inang. Sedangkan di rumah saja, di hamu amang inang, nadong yan na komuna, dua geleng muna, misalkan opat onom, marasing dotahe aka karakterna, marasing. On mana paling burjunin na. Sifatakan secara jujur do hitam madok, dan subjektif. Yang sudah satu darah satu daging saja bisa berbeda karakter. Bagaimana mungkin di tengah kehidupan yang lebih bersosial tidak berbeda? Alai unang inagabe patokan. Yang harus diutamakan ternyata adalah kasih Kristus. Ido dasor doho tujuan ni ngolu ni akana porsea. Patuduhon holongi. Menunjukkan kasih itu. Alani amang inang naparjolo nagabi ciri khas Huria di Yerusalem dan menjadi renungan bagi kita pada hari ini. Mari kita semakin mendirikan kasih kepada satu dengan yang lain. Tapatuduhon maholong ni rohata tuaka dongan. Molo marsalpuan pe aka hata mari saling mengampuni. Ima dasor doho tujuan ni ngolu ni aka naporsea. Sebagaimana kita mengampuni setiap suami dan istri, anak-anak kita, nang penungan macai hacit di bahan akayana kotna, tong do mulak rohata. Benar amang inang? Karena kita memiliki kasih kepada mereka. Mari kita tanamkan kasih itu hari ini, di minggu kuasi modogenite ini. Minggu pertama setelah peringatan Paskah, hari kematian dan kebangkitan Tuhan Yesus. Ulinai amang inang molo dapat pangalahon asongoni di Huria nuaing. Sangat indah, sadaroha, sapikiran, ruas dohot parhalado, ruas na mendukung aka parhaladona. Parhalado juga mau mengunjungi jemaatnya, to visit, visitasi, untuk melihat keadaan jemaatnya, saling mendukung satu dengan yang lain.
Adong di patu pahuria songonon. Kita mendukung, kita doakan. Unang gabi adong hata dipudi. Yang saling menjelek-jelekan. Itulah kasih yang sesungguhnya. Alin dapat duahon amang inang. Ciri khas jemaat mula-mula di Yerusalem yang menjadi renungan untuk kita adalah didok disi amang inang, mereka saling memberi hartanya. Kepemilikan yang mereka telah miliki itu dikembalikan kepada gereja untuk kemudian dibagi-bagi kepada orang yang berkesusahan. Mari kita lihat amang inang ayat yang selanjutnya. Jala dangadong nang gosada sian aka paradongan nama dok hapujungan na artanai hato pandui saluhutna dietong. Bahkan ayat 34, aidang adong manang isi nasida hurangan. Mari kita perhatikan amang inang, tidak ada satu pun di antara mereka yang saling berkekurangan. Ai adong pesian nasida parhau mamanang parjabu. Ayat 34. Digadi sidoi ninna. Digadi sidoi dungi dibuan matuhor ni. Nah gina disnai dipeakon mai dijolo ni aka apostel. Dungi disagi hon nasida mai tu aka nahurangan. Sangat jelas sekali amang inang bentuk kronologi cerita di dalam ayat ini. Bahwa pada masa itu molo adong sahalak namacai moras itu tu nagodang artana dibuat doi tu huria asaboi disagi untuk aka nahurangan. Jadi tidak ada yang berlebihan, tidak ada yang kekurangan. Itulah prinsip yang kedua dari jemaat mula-mula. Sangat luar biasa amang inang. Bahkan di dokdo di son sahalak namargoar si Joseph, sahalak Lepi, sian pulau Kipros, menggadis haumana, ima di ayat 36. Jadi diangkat salah satu tokoh yang pada waktu itu mau menjual haumanya, hartanya untuk jemaat pada masa gereja mula-mula, ima si Joseph, apostel si Kipros. Manang didok si Barnabas guarna. Ini salah satu tokoh saja amang inang. Ditongani huria pe saya dong do aka ruas naburju Marsileo lehon songoni masih Josephon di Atiai di Yerusalem. Jadi namanya diangkat untuk menunjukkan bahwa dia salah satu orang yang sangat ringgas Marsileo lehon. Tu aka nahurangan. Amang inang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Yang kedua ini mau mengajari kita agar kita mau saling memberi. Agar kita mau saling memberi kepada orang-orang yang berkekurangan. Taingot doa manginang Ananias doa Safira, diodu tidoi di apostel pasal kelima. Jadi setiap kehidupan jemaat pada waktu itu memberikan persembahan lalu dibagikan. Ale si Ananias doa si Safira, mereka memberikannya tidak semua. Alani do modding, duatsa. Suami dan istri meninggal karena mereka tidak jujur di hadapan Tuhan. Penting sekali menjaga kejujuran. Tarlumobi dia dopan dia bata. Tarlumobi aka arta di tongani huria. Jangan pernah ada satupun yang mengambil pangomuan sian huria. Dan mereka akan tidak mendapatkan berkat sedikit pun. Seperti Ananias dan Safira. Padahal mereka menyampaikan amang inang, tapi tidak semuanya. Ale tongdo dapotan sian debata. Apalagi mana membuat pangumuan sian huria. Manat hita amang inang. Jangan lakukan itu. Tetapi yang perlu kita lakukan, apa yang bisa saya berikan untuk gereja ini? Ikon songonido. Renungan yang kedua ini mengajak kita amang inang untuk saling memberi. Saling memberikan apa yang dapat kita beri untuk orang lain. Sudah sejauh manakah hati kita giat untuk saling memberikan? Adong dosa ada menarik sian fakta secara geografis, Danau Galilea dan Laut Mati. Mungkin kita pernah mendengar ini amang inang, namanya sudah sangat ramah di telinga kita. Danau Galilea dan Laut Mati yang ada di Palestina. Jadi ini memiliki karakteristik yang sangat berbeda. Nah parjolo, di Danau Galilea hidup banyak ikan. Para nelayan juga bisa menangkap ikan di sana. Di sekitar Danau Galilea itu tumbuh begitu banyak macam tumbuhan yang hijau dan subur. Tetapi sangat kontras dengan Laut Mati.
Air laut mati banyak mengandung garam, sehingga tidak ada makhluk di dalam air yang ada di laut mati itu. Air laut mati mengandung banyak garam, sehingga tidak ada makhluk hidup yang mampu bertahan di sana. Dan daerah di sekeliling laut mati itu dihidupi oleh kehidupan yang kering dan gersang. Tapi tahukah Amanginang, Danau Galilea dan Laut Mati mendapatkan sumber air yang sama. Yang membuatnya berbeda adalah Danau Galilea mengalirkan airnya itu lagi ke sungai Yordan, anak-anak sungai yang di Yordan, sehingga dia mengalir terus dan menghasilkan kehidupan. Tetapi Laut Mati dia menerima air sumber yang sama, tetapi tidak lagi dialirkan. Jadi itu terdiam, mengendap di dalam Laut Mati itu, sehingga kandungan garamnya semakin tinggi. Apakah yang dapat kita perhatikan dari ilustrasi ini? Setiap orang yang mau memberi, hidupnya tidak akan menjadi gersang, tapi justru akan semakin bertambah-tambah, dialirkan kembali. Berbeda dengan Laut Mati, ditiup motorus artanai, dangolo marsileon-lehon, maka tidak akan. Yang kedua, mengajak kita, mari semakin giat memberi. Molotung adong di hamu Amanginang, perhatikan orang yang berkekurangan. Berikan kepada mereka. Tidak perlu banyak. Tidak perlu banyak. Pasahat, nungalas itu tuh rohana. Karena mereka mungkin orang-orang yang tidak makan pada hari itu, dung di pasatamu pangurupion rohana. Saya pernah Amanginang mengalami sebuah peristiwa, sasitong nanunga macai jarang dua naik angkot, tetapi suatu ketika kurang lebih 3 minggu yang lalu dari satu tempat saya terpaksa naik angkutan umum karena menunggu kendaraan online cukup lama biasanya Amanginang ya, dalam hitungan waktu yang lama, jadi saya naik kendaraan umum. Alai memang kondisi pandemi sekarang tidak banyak orang yang menaiki kendaraan umum, jadi sepanjang jalan hanya saya sendiri diangkut itu. Saat Madi Joloni Gang, Huriat Tawon, dan sampai sepanjang perjalanan itu juga tidak ada penumpang. Walaupun dia sudah memperlambat kendaraannya, lalu ketika berhenti, saya coba memberikan lebih. Tetapi Amanginang, ketika saya berikan, dan saya langsung turun doibana, diparkir angkotnya dan mengatakan terima kasih. Dang halak nasa agwa, tetapi dengan yang kita berikan menurut kita tidak banyak, menurut saya juga tidak banyak. Tetapi yang kita berikan menurut kita tidak banyak, menurut saya juga tidak banyak. Tetapi karena kondisi dia begitu memprihatinkan, dia sangat bersyukur. Amanginang, mari kita memberi. Dan pemberian kita itu akan memberikan kehidupan pada. Bergegaslah kita melakukan kebaikan hari ini, menjadi penyalur berkat Amanginang dimanapun kita berada. Percayalah, apapun yang kita berikan kepada orang lain itu tidak semakin membuat kita miskin. Bill Gates, orang terkaya di dunia yang memiliki Microsoft, itu membuktikan dia orang terkaya, tapi dia juga penyumbang terbesar, terlebih ketika masa pandemi. Tetapi hartanya apakah berkurang? Oh tidak, bertambah-tambah terus. Alani burjuma hita marsileon lehon onma napaduahon. Apa yang kita bisa berikan? Berikan Amanginang. Di luar sana banyak orang yang menantikan berikan Amanginang. Di luar sana banyak orang yang menantikan pertolongan kita. Urupi, Aka, Halak, Nasopat Marama, Marina. Beri mereka bantuan. Ada banyak di sini lembaga-lembaga. Mari kita berangkat ke sana mengurupi Nasida. Atau bahkan lebih kecil, keluarga kita. Keluarga kita terlebih dahulu. Dan lebih besar lagi gereja ini. Gereja ini membutuhkan juga banyak uluran tangan Amang dan Inang. Rab mahita, marsiaduan lahoma bahen nadengkan. Amin. Alina patuluhon Amang Inang diturpukon. Menjadi pertanyaan, mengapa mereka bisa melakukannya? Mengapa mereka bisa melakukannya Amang Inang? Ternyata yang membuat dan mendorong mereka bisa melakukan semua itu ala sahat do asini rohani Tuhani, kasih karunia Tuhan mereka terima dari pemberitaan Injil para apostel pada waktu itu. Jadi mereka berbuat baik bukan karena tergerak sendiri otomatis, bukan, tapi ada pemberitaan oleh apostel
pada waktu itu, sehingga mereka menerima kasih karunia dari atau grace daripada Tuhan yang menguasai cuklos, yang menguasai hidup mereka. Kasih karunia apakah itu? Yaitu kematian dan molo marningot hamatean dohot haheheon ni Jesus mabahen nasida gabe marsi haholongan marsi leon-leon aka nawarikot lahu mangurupi. Artinya amang inang, yang membuat kita sebenarnya sanggup melakukan kebaikan adalah ketika kita mengingat kasih karunia Tuhan. Setiap orang yang tidak mengingat kasih karunia Tuhan, imana maol marsi haholongan, imana maol laho marsi leon-lehon. Setiap orang yang tidak mengingat kasih karunia Tuhan, dialah orang yang mudah untuk marah, emosi, muruk-muruk dimanapun berada. Tapi kalau dia mengingat kasih karunia Tuhan, hama mati ni Yesus sih, haheon ni Yesus sih, dia akan terlahir menjadi orang yang berkarakteristik baru lahir, nawasan, disusuna, tama. Minggu hari ini mengajak kita menjadi orang-orang Kristen yang lahir kembali, memiliki karakter yang baru. Supaya kita bisa memilikinya adalah amang inang, ingatlah kasih karunia Tuhan. Menguasai, jadi jangan menguasai pikiran kita, keinginan kita, ego kita, tetapi yang harus menguasai atau to close. Jadi kalau menguasai itu dalam bahasa aslinya amang inang dipenjarakan kita begitu. Menguasai kita berarti kasih karunia Tuhan itu yang memenjarakan diri kita. Tidak bisa kita keluar daripada itu. Yang kita ingat terus kasih karunia Tuhan. Terpenjara hati kita oleh kasih karunia Tuhan. Jadi mari kita semakin mendekat kepada Tuhan, menguasai hati dan pikiran kita. Asabu hita marsi haholongan, marsi leon-lehon. Amang inang, di minggu Quasi-Mode Geniti ini berangkatlah menjadi ibu yang lebih mengasihi, suami yang lebih mengasihi, anak yang lebih mengasihi orang tua. Parhalado nalam holong rohana tuhuria doho tu sude ruas na marsi haholongan. Hiduplah di dalam karakter yang baru. Selamat memasuki minggu Quasi-Mode Geniti. Tuhan memberkati. Amin. Martang yang mahita. Tuhan Jehovah parasi rohan na sumurung di bagasan tikion madok muliate hamidiho. Ala toktong do ale Tuhan holong ni roham na madongani jala mangaramoti hami ganupari ganup tiki. Di bagasan tikion nungasahat barita nauli di tonga-tonga ni parmingguan nami parasaoran nami pargogoy hami Tuhan lau mangulaun na hobar tulomo ni roham. Ajari hami Tuhan asaboy hami marsi haholongan. Ajari hami Tuhan asaboy hami marsi leon-lehon. Songon huriam di Jerusalem na ujui. Songon imani antar baik kami. Asa lam tarida. Holong ni roham nasahat di hami ganup. Marhite hamamate dohot haheheon ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Tuhan di bagasan tikion, huingot hami masu di ruas ni huriam. Dohot parhalado ni huriam hakabipi keramat jati. Toktong maho nama dongani hami saluhutna. Asa huriam hakabipi keramat jation, gabi huria napa jongjong holong ni roha. Huria napa tuduhon asini roha tuganup ruas naro. Tuganup aka parhalado nama kobasi ditongani huriamon. Marningot mahami di bagasan tikion tu sude ruas ni huriam sian kategorial sekolah minggu. Sian kategorial aka dakdanak remaja naposo. Molo nasida di bagasan parsikolaan ramoti maale Tuhan lehon dinasida bisuk. Do tu sude natoras nasida pargogoi. Homana mangalehon aka sinamot naboi mencukupkan kebutuhan dinalaho patupahon pendidikan nadenggan di aka ian hakonna. Marningot mahami di bagasan tikion tu sude ruas ni huriam na mangalului parkarejoan nama mengalami aka hamaolan di tongani pandemi COVID-on asi roham ale Tuhan lehon madinasida parkarejoan na hobar tu lomoni roham ditiki na lehet ditiki na dumenggan
Jala marningot hami di bagasan tikion tu sude ruas ni huriam aka keluarga rumah tangga. Na merindukan keturunan. Lehon ale Tuhan. Di tongani keluarga nasida. Asa toktong marpakirimon mangido tuho. Ajari ma Tuhan ganup keluarga. Na merindukan keturunan ni asa toktong hot haporsiona holan tuho. Di bagasan tikion marningot hami Tuhan, tu sude aka ruas ni huriam na berduka, bergumul, na mangadopi aka hamaulan. Ramoti, jalalehon di nasida gogo di na mangadopi saluhut aka hamaulo ni. Dapot nasida ma Tuhan, aka pangurupion, marhite aka donganna manang na asing, ala hodo na madungani nasida. Tuhan di bagasan tikion, hubwa kami matangi yang namion, tu akar ruas ni huriam na soboy rap dohot hami ala ni parsahiton nasida na dirawat di rumah sakit manang dirawat di bagas nasida ganup manang na terpapar COVID 10 sia na ikon isolasi mandiri manang di rumah sakit ramoti ma Tuhan lehon di nasida gugu urupi nasida Tuhan laho mangadopi saluhutna secara khusus hubwa kami matang yang namion tu amang BMP Marpaung amang sintua Hapa Saribu, amang sintua STR Siregar, Yuliana Borusi Tohang, amang RS Pardede, amang C Tambunan, Nyonya Pangeribuan Boru Samosir, amang M Marbun, Nyonya H Aritonang Boru Simorangkir, Nyonya Huta Galung Boru Simanung Kalit, amang B Sibarani, Nyonya Simancuntak Boru Siahaan, Maranata Siahaan, Nyonya Manurung Boru Silitonga, Jeffrey Sirait, amang M Sitorus, Sintua B Sidauruk, Sintua R Sitorus, Nyonya Siahaan Boru Tampu Bolon, Nyonya Sirait Boru Sitorus, Nyonya Manurung Boru Sitompul, Nyonya Sinaputar Boru Simarmata, Nyonya Tinambunan Boru Simamora, Nyonya Situmeang Boru Sidaputar, amang TN Sitorus, Lumongga Hasibuan, Nyonya SPP Siregar Boru Siahaan, amang S Sitorus, Nyonya Panggabian Boru Hutagalung, Nyonya Manalu Boru Gultom, Nyonya G Pardosi Boru Nenggolan, Namar Sahid di rumah sakit, Ima Inoki Sidabutar, amang RS Marpaung, amang M Manalu, inang Nyonya Sintua Kasih Mancuntak Boru Purba, lehon madinasida Tuhan hama malum sian parsahitonna, pirmato dinasida mangadopi saluhut nai, na dirawat di rumah sakit boy hatop mulak tu bagas nasida ganup, jala dapot nasida ma Tuhan hama malum, ala hodo na mangalehon dinasida hahipason. Di bagasan tikion ali Tuhan marningot hami tu sude aka dongan nami na adong di negara nami Indonesia on secara khusus na adong di NTT na terjadi bencana alam di nasida Tuhan urupi jala lehon madi nasida gugu pos rohan nami tangi yang namion mangalehon di nasida apul-apul dohot homa nama dongani nasida arian dohot borngin di aka peristiwa kehidupan namasa di NTT. Tuhan parasi roha secara khusus mahuriam HKBP Keramat Jation toktong mahona madongani mangaramoti lam sadama rohanami lam ringgas masaluhut ruas ni huriam dohot parhaladona laho patupahon akan naumuli nadumenggan Tuhan asih maroham dihami sesama dosa nami asatama hami majalo paso-pasomi dung mulak hami anon marlas ni roha mahami ala nunga hujalo hami barita nauli nasiyako Tuhan parasi roha nasumurung sahat dihoma ngolu nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus martanya kami tua depanmu amin. Tapuji matuhata, marid de mahita amanginang, sian buku ede nomor 120 ayat sada. Dohot na mangihut, jalata pasaat maapiliata. Jalahi damai, dopak Yesus
Yesus do guru ta kita siseanai. Sini rohana na bagas na timoi tanda holongi rohana na sohado doani didongani debataka amana suburugi doho Jesus metuhata di tanah porseai sai pasada ale Tuhan akan porseai asa masih holongan songo nabi nakikmi di bagasan hasitongan hidopi nang hidomi sai padomu akadongan na tutusinondang mi. Tatangnya koma peleata. Ale debata amanami na di banua gijang, hodo haroroan ni saluhut seleolehon na dinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Hupasaat hami masiyan na nilihom mi tuhami, pelian nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na husus di jolom, paso-paso may jala ramoti, asa huparhasya kami pelianon, patibulhon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam, dohot di porti bihon, buhay marohan nami marhite-hite todim, asalam hutadahami godang ni silolehom mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami, amin. Sana nilehopi koniro di pamataku Hosano togoki roni saluhut artaku upasahat itu Ale aman nami na di banua gijang, say pinarbadia magoarmu, say roma harajaonmu, say saut malomo ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang, lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hontu panguncunan, palua mahami sian pangago. Dona puna arajao dota goka roni hasa
pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama bohina tuho jala dipasaor hon madamena tutodim. Selamat hari Minggu Madihita Salut Namanginang, Tuhan memberkati. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, udang behoma biar kau bangga potoni, tong di johon Yesus, sai Roma hotua, tadi kon haholomo, jala posia, sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, udang behoma biar kau bangga potoni, di lambung Yesus tapi kalau tusi ingadana ubuli do di lambung nai ai duga di parade asona ngatai asamar hasonangan narotu Yesusi, sonang di lambung Yesus, rapi talau tusi, ingadana